Vareli khorumkhavai rāzangkahaiya mi kachivali Khristawui sokhami ngasāranu. Kala aja Khristana ringkashok, zimikshowui ringkaphā salam hi miluishitdalei. Ithumna arui hi rimeikapta seihā masāranglaga ina khikha naoming phokkasangwui akha sāsa, ponda seihā sāngarumhaosa. Chieina ringphā matailāk kahai ishi church li, Varena lumashanmida, shim kapan mathang mathang mataisangmamāndalei. Kala chimang maningla chiwui alungli naola member hi mataisangmamānlaga ithum ringkaphāwui alungli leidalei. Chieina ithumna aja hithāda ithumwui church li member akha rāngarumkasangwui ringkaphā phungshokngai, achāva hi thakmeidala sāpaina kha thālala, arui hi ithum lockdown hina maram sāda kasāng rākahaina. Da arui ithum matailāk eina Mister Raingam eina Missus Shirat Onwui shimkhurli Varena somida 3rd December 2019 li naongalāva akha thāda ngarumsangmi kahaina. Ithum katongana ringphāya, kala ngarumda achā samphangla kala khararchanla sāngarumngai kha, ngarumda mapampaithu kata ithumna arui nao hiwui mirin kala awui ming okathuilila kazingramla theipai khavai aming hi ithum arui phoksangmira kala seihāla sāsangmira. Chieina Mister Raingam Shokungnao eina Missus Shirat On Shokungnaowui mirinli Varena ngarumsangmida khalei nao hiwui aming hi okathuilila kazingramlila ali machutpai khavai nao hiwui aming hi shimkhurna Miss Yutim Anna Shokungnao da hora kaji hi hithāda machukkhuilaga church chikatdalei. Chieina aja eina thuilaga ithum katongana nao hili Miss Yutim Anna Shokungnao da ithumna machut khavai okathuilila kazingramlila Varena hi sokhami sāranu. Nao hiwui amingwui kakhalat hi shimkhurna machuklaga, Psalm number 23 wui eina khuishoklaga, Varena tamkachida ngayur chatmichingda, ngayur chatmichinglaga ithum katim tara katim pamli, seizat katim pamli thanvālaga, thāda ngayurmichingranu, mirinli ringkaphā sokhami ngasāranu kaji hi shimkhurna hāngsangkhamina. Chieina ngasoda arui Anna kaji hi Greek wui tuili hiya gracious, merciful kajina. Chiwui vang eina arui hili hāngda khalei pava, ana lumashan kathā, kala mili phaningmi kathā, chikathā ngasākhavai kaji hi shimkhurna leishilāk eina Yutim Anna Shokungnao da phoksangmidalei. Hi aja eina thuilaga okathuilila kazingramlila awui machut khavai aming ngasāranu kaji hi hāngsangdalei. Ina certificate hi hunakha pāshokmige. Tangkhul Baptist Church, Mumbai, Certificate of Dedication. This certify that Miss Yutim Anna Shokungnao, child of Mister Raingam Shokungnao and Missus Shirat On Shokungnao, was born on the 3rd day of December in the year of the Lord 2019, and was presented in the Lord in dedication in accordance with the word of God. 1 Samuel 1:28. This 9th day of August 2020 at the Tangkhul Baptist Church, Mumbai, signed by Pastor Reverend Cleven Lungleng. Hi nao hiwui certificate na. Ithumna ara seihā sāsa kala Vareli ithum sokhami posa. Leikashina pemting kahai Avā Vare, narao ithumbing khangasanna sāhaida, kaphā khikhala da machuk machukkhuirarmana. Kha nana ithumli thangkhamei awor mida, seihā sālaga nali kapo atam tharan, nana mirin mathang mathang sākāmiya. Kala darkar kasāla nana atam kachida ngarānmiching kho, chiwui vang nali ningshila mararmana. Hithāda sāda Vare, nawui leikashiwui alungli Mister Raingam eina Missus Shirat Onli Vare nana shimkhur sākā ngasaklaga, aniwui khangarum kala akha kasā chimang maningla, Ara mathang mathang mayāsang ngasakta, nana naongalāvala somi kahai vang nali ningshila marar makho. Proho, nana sokhami naona. Ana okthuida leilaga awui mirinli atam kachida Prohona ngayurmichinglaga, seizat katim pamli thanvāmida, ringkaphā sokhami mirin okthuilākranu kaji hi shimkhurna kahaoda nawui pamli poda lei kho. Kala Avā Varivara, mili lumashan kathā, mili phaningmi kathā nao ngasāda okthuida khalei atam tharan, nalila sheba sāranu, kala mi kachungkhawui vangla sheba sākhamiya chikathā naongalāva khala ngasāngasakmilu. Nawui leikashiwui alungli rarkā ngasakta, arui pung hina thuilaga Proho nana lumashanmida, shimkhurna ningchāngda phoksangmi kahai aming hi awui machutvai khavai ngasāngasakmilu. Kazingramlila kharing ngalairikla kapisangmilāklu kaji seihā kasāna. Matailāk eina Proho, latluida poluishita. Nana sokhami nao hi mikumona nganaokāki kaji ithumwui pangshap maleimana. Ava eina avā hili hi mapung phālāk eina nganaokhuishap khavai thangkhamei awor nana mimilu, lanna nana ngarumsangmilu, kala Avā Varivara, phasā kaphā ningkhamathing sangmida thangthang nao hi rarkā mamānlaga sokhami mirinli ringranu kaji ithum katongwui ningkachāng kho. Kala Varivara, matailāk eina phasā ning thangmei kasang chimang maninglaga, manglārin pheikārlila Varivara, aruina thuilaga, nali theishingkhuilaga, ava eina avāna nganaokāwui alungli nao hila Varivara nali theishingkhuilaga rarkālākranu. Nawui ningyāng khaung chi leingasakmilāklu. Shimkhurli sokhami phungkhaung nao ngasāngasakmilu. Church wui vang sokhami phungkhaung ngasāngasakmilu. Kala Varivara nawui ming tekhamatei phongshok kanao ngasāngasakmilu da seihā kasāna. Narao ithum pangshap khikha maleimana. Kha Proho nawui pheisinli rālaga poda lei kho. Nawui sokhami chi shimkhurli mataimeida ngarumsangmilu. Kala nao hiwui mirin hina nawui ming tekhamatei phongshok ngasakmilu da seihā kasāna. Nana lumashanmida Varivara arui pung atam hitharanna kaphā atam khami vang ningshiya, nali ithum masotmida seihā sāda lei. Varivara nana lumashanmida yurwui seihā kasā akhon nana shākāmilāklu. Ithumna nawuili polaga, kakhum eina polaga, Proholi khangakao maningakha katei khikha maleimana da yamrāda khalei hi, Proho nana lumashanmida makhalanmilaga ngahānkāmilākda ithumwui ningkachāng hila kha ungshung ngasakmilu kaji seihā kasāna. Ithumli mathingmeida phaptāmeidala nana theikhui ngasakmilu da seihā sāda lei. Arui ithum nawui kharinga tui hila pāngarumkei, nganāngarumkei, nawui Manglā Katharana ithumli tamchitheimilu. Sokhami ngashun ngazin ngasāngasakmilu. Ithum saikorali ngatangkhami Jishu mingli pona. Khrista ming khami sāchingranu. Amen. So, this is a happy family. Okay. Eyes on Canaan, mind on Egypt. Hili matailāk eina Israelnaobingli, Israelnaobingwui shongza athumna Canaanli vāzangra da athumna pheikar hoklaga kazat atam, lamhāngli zatda leilagawui atamwui khararchanna. Athum hi Canaanli vāzangra, vāzangngai haira kajiwui ning maleihaira. Kala chili vāzanghaora kajiwui khangarānna thāda ningli machuk kajina wo. Vākhangai pa chi long sālaga kathā sāni khala chang chipa hi. Kha thālala athumwui ningliva kathā sālaga khareli Egyptli pamkahai chiwui memory kala chiwuibing chili mang phaningunglaga yil sālaga leishon kajina athumwui shongza hili phap kakhanao kachungkha rai. Chi kathālāk khala chi ithumna teokha yangngarumra. Chieina rimeikapta Exodus chapter 16 wui verse khani kathum pātāsa. Verse 1 li, "Then they set out from Elim, and all the congregation of the sons of Israel came to the wilderness of Sin, which is between Elim and Sinai, on the 15th day of the second month after their departure from the land of Egypt. The whole congregations of the sons of Israel grumbled against Moses and Aaron in the wilderness." 3 li, "The sons of Israel said to them, 'Would that we had died by the Lord's hand in the land of Egypt, when we sat by the pots of meat, when we ate bread to the full. For you have brought us out into this wilderness to kill this whole assembly with hunger." Chi hi Israelnaobingna Mosesli complain sālaga kahāng tuina hi. Ithumna hili tailāk eina Varivarana Israel kaji yur hi sākālaga, Israel kaji yur hi sākālaga Canaan ngaleili ngashit kahai ramli thānngasangwui khararchan hi ithumna khayang atam tharan, aja ithumwui yurwui ningkhān tanda khalei, ithumwui ningchāngda khalei, kahaoda khalei kathā hili ngaruilāk. Kha ithum ngaraichai kathāla mahāngrarmana, kha thālala ithum hili khangarui tarākha lei. Lākashong hāngakha, manglārin pheikārli ithumwui kharing kharak hi, okathuiwui phasāwui mirin, morei pam hi ithumwui Egypt raopam da khui. Chiwui vang eina, moreiwui raopam Egypt wui eina ithum pheikār shoklaga, kazingramli, Varivarawui chingri kahai presence li ngasāmkakhui, Vareshi kasāwui ninglumtur kahai khalei kaji chi, o hilila ithum chānsam sāi. Kha arui matailāk eina ithum thāda Israelnaobing khararchan hili ithum pheisin sālaga yangngarum khavai sāra. Chieina hiwui thotchan hili kathālākla jiakha ithumna khayang atam tharan, Varivara, God, the divine architect. Arui hili khikhali thānzangda khalei, thānzangda khalei, kala yur sākāmida khalei katonga hi kachiwui eina haophokla jiakha Varivara, kharinga Varivarana haophoklāka kaji hi ithum mamalaipaimana. Chieina hili ithum kateokha yangra. Rimeikapta Varivarana, he prepares the best place. Varivarana Abrahamli hokashok zimiksho pungwui eina, Abrahamli hili pamngasakra kho kaji hi rinsik eina ana haimi kahaina wo. Hili ana Genesis chapter 12 wui 1 li khi hāngda kha, "The Lord said to Abraham, 'Leave your country, your people, and your father's household, and go to the land I will show you.'" Varivarana hāngda khalei, Varivarana hāngda khalei kathāda kha ana ngarānmiki kaji apam chili nathum vāsangra kho, Varivarana ngarānping eina haimira kho kaji hi ana rilāk eina hānghaina wo. Chieina ana yur akha semkāra, yur akha sākāra kajiwui atamli rimeikapta ana masākāranglakha, kali apam ngasakra kaji hi awui ningli leitit kahaina kaji ithum mamalaipaimana. Varivarana hili ithumna Canaanwui ngalei hi Abrahamna hithāda zatung zatvā kasāwui alung hili kachot kachāng kachungla samphanga. Kha thālala, ali Varivarana ngashit kahai apam chi ana masamphangrarmana chi sāhailala, awui ningliva Varivarana mikahai chi rinsik eina ava theihaoda ningkharak kachot maleilākla ana kasāngkha ngaraila kazat kajite. Awui journey kazat hi zingkum karut kasāng kazat kha thālala, matailāk eina Varivarana, Varivarawui ningli ana kapangkhui kahai atam tharan, apam phāmeikap kaji akhava prepare sālaga chili chi pamra kaji hi Varivarawui ningli leitit kahaina kaji hi ithum mamalaipaimana. Kala hili ana hāngda khalei, Egyptli kasāngkha tāpam kahaiwui thili, "I will bring you up out of the affliction of Egypt to the land flowing with milk and honey," chi hi Exodus chapter 3 wui 17 li ithumna hithāda kapā samphanga. Chieina kathāda kha azingli ithumna khayang atam tharan, Varivarana Israelnaobingli ngashitmi kahai mang maningla kha, Varivarana kathāda ithum shitkasangabinglila, Varivarana ithumli hokakhui atam tharan, Varivarana ithumwui pamkhavai apam hi rinsik eina ana ngarānmihaida lei kho kaji hi ithumli mathingrik eina hānghaida leite. Varivarana ithumli hokhuilaga awui nao sāngasakra, kala ana ithumli shinra da ningli leikahai atam tharan, thāda lamhāngli leimamāngli machihohailākmana. Kha ithumli kachangkhatta Varivarana kali pamngasakra, kathāsi mirin hi kaji hi, ana saklāk eina chukmachuiya kaji hi, ithumna hi arui machukmi. Kala matailāk eina hili ithum theilaga chiwui ningkhalum chida, ithum chiwui ringkaphā chi ithum okthuira kajina. "In my Father's house are many dwelling places. If it were not so, I would have told you, for I go to prepare a place for you." John 14 wui 2 li. Kala 3 li khi hānga kha, "If I go and prepare a place for you, I will come again and receive you to myself, that where I am, there you may be also." Kaji hi, Jishu Khristana ana vāhaoki atamli ana hāngkashok tuiyāna wo. Hili ithumna matailāk eina theiki kaji mamalaila theiki kaji pava, Varivarana ithumli hokhui kahai atam tharan, Varivarana ithumli pamngasakki kaji apam, best place, phāmeikap kaji apamli ngarānmida lei kaji hi ithum mamalaipailākma kho, leikashi ngarābing. Varivarana Israelnaobingli hokakhui atam tharan, chithāda athumwui vang ngarānmi kaji. Ara apam ngarānkhami mang maningla, He prepares a holy nation. He prepares a holy nation. Ana mathālāk kahai, kaja ana semkakā atam tharan, yur hi kathara yur sāngai jino. Varivarana kahāng, iya kathara Varivara sāhaoda nathum kathara mi sāphalungra kho, kathara mi sāphalungra kho, tharphalungra kho kaji hi Varivarawui ningkachāng. Chieina ara ana thāda leida khalei mibing chiwui eina randomly akhali hokhuilaga cho, na iwui yur sāhaora da ana kapangkakhui maninglākmana. Kha ana Abrahamli, Abraham hila kachikathā mi khala jiakha a hi nao kashumva kaja Sarai hi, Sarai apreiva hi nao kashumva ngasālaga, ani nao maleithukla, mikumowui ning phaning eina phaningakha ani nao maleila leikasā mi akha chili hokhuilaga, ana tharzari eina phoklaga ya, ara hili rāhokhui kahai atam tharan, Varivarana shitkasang eina haophokra. Abraham hi, kaja iwui yur sākāki kaji hiya, shitkasangwui eina foundation tharlāk eina haophoklaga, hithāda sākāra kajiwui ning hi leihaoda ara Abrahamli rākaho atam tharan, ana shitsanglaga, by faith, awui shitkasangwui alungli, Israel yur hi haophoka kaji. Chiwui vang eina, Varivarana ana awui yur hokakhui, kala ana aja ithumli hokhuilaga church ashangva sākāda khalei hi, kachiwui eina haophok khala jiakha, Varivarali theishingkhui kahai, Varivarali misangchao kahai, thāda shitkasang faith eina haokaphok mibing, individual eina haophoklaga yur hi sākāna, individual eina haophoklaga awui church hi sākāki jina. Chieina hili hāngda khalei, by faith, Abraham, by faith, Abraham, by faith, Abraham. Ana Ur ngalei chiholaga, ana Varivarawui ngashitmi kahai apam chi phākhavāna kaji hi mamalaipaima kho. Ara kathālaga faith chi leihaira mayāhaira, kha kathā with obedience. Ringrapda khalei hili kahāng khanganā chi important sāto. "If you love me, you will obey my commandments," kaji hi Jishuna kahāng de. Varivarawui thishurlaga Varivarawui shimkhurli leida khalei leiya kaji hiya kathāda theira khala jiakha kahāng khanganā, kahāng khanganā. Teo sālapai, hak sālapai, kahāng khanganā. Abrahamwui awui shitkasang faith va haklāk eina leiya chi mayai. Kha a hi kayākha kahāng nganā khala katamli, Varivarana ali cho, nawui naomayara chi, nawui naomayara chi ili chikat haolu, sāthat haolu da kahāng atam tharan, ana ngai da reserve sālaga ana akhalattawui phasāwui ningphun eina, hipa hi mamimara da haihaisāpai. Kha ava Varivarawui kahāng nganālaga, Varivarali kachangkhatta misanglaga, Varivara nawui kahāng nganāra kaji hi awuili leitit kahaina wo. Chiwui vang eina, ithumwui shitkasang rin hili kathā khala jiakha, ithum Varivarali shitkasang eina haophokra, kala chimang maningla kahāng khanganā eina haophok chi hi, Varivarana awui yur sākāki kaji hiya. Maramva, "Be ye holy as I am holy," kaji hi Varivarawuili leihaoda, ithum hi leiphalungra kho. Ara kathālaga, chiwui thili, faith, obedience kala toward holiness kajina. Maramva Varivarana hāngda ana semkhuikida khalei yur hiya thot thot kachida Varivarawui yur, Varivarana kapangkhui kahai yur da hānghaoki jihaokida, tharlāk eina haophokngaina wo. Kathar eina haophokngaina. Holiness kaji hi. Chiwui vang eina Varivarana awui nao makhalei atam tharan, ana Egyptwui eina samkaphang rao Hagar, rao, shanaova chili ana ngakumlaga Ishmael, awui naomayara akha samphanghai. Kha Varivarana hāngda khalei pava, Ina yur sākakida khaleipa hiya, hina maningmana. Kha hiya kathara, ina kapangkhui kahai shimkhurwui eina, kala tharlāk eina haophoklaga hiwui eina ina sākaki kaji kho. Chiwui vang eina nawui naomayara Ishmael hi kala Hagar hi chihohaolu. Nawui shimkhurli mazangngasakpaimara. Iwui yur sākapali hi mazangngasakpaimara atamli, awui nao akha sāda, apreiva china Egyptwui mi sāsāhairala, avāvava Abraham sāda ngasheina da leira te. Khangashei chi naoli ana pharākakhui naoli chihohaoki kaji. Kathālala Varivarana nawui shimli khamakhao leida khalei khuishokhaolu da kahāng atam tharan ana chi chihoshok kahaina wo, leikashi ngarābing. Aja ithumwui mirinli khamakhao, unholy, Varivarawui miktāli makhaoda khaleibing hi khuishokhaolu da kahāng atam tharan ithum kayākhana willing sākhala. Ithum kayākhana Varivarana kahāng hi i mayāra, maramva iwuili kathar kaji, thar phalungra, katharna haophokra kaji hi. Varivarava kathar kaji ningchāng, ana yur sākara kaji hiya, mikumowui miktāli, mikumona chukkhamathāliva kathālaga, Israel ngaleili vālaga athum khalattawui, athum khalattawui flag, athum khalattawui constitution, athum khalattawui awunga leilaga haophok hailaga, ithumwui yur da phaning china. Kha Varivarawui plan li haophok kahaiva katharan haophoklaga, ara Abrahamli Ur eina haophok, hokshok eina thuilaga, awui yur sākaka hi haophok kahai te. Chiwui vang eina mathang mathang Israelnaobingli, Varivarana Israelnao da maleirangakha Abrahamwui eina haokaphok angayungwui eina tharlāk eina haophokngai hiwo. Chieina hili ana hāngda lei, kathara yur sākāngai haoda kathara eina haophokra kho, faith eina haophokra, obedience eina haophokra, kathara holiness kaji hi Varivarawui ningkachāngna kajina. Varivarana Israelnaobingli, ina thang kahāngda nation kaji entity masamphangranglakha athumli Varivarana khi sāngasakngai laga, athumli semkhuilaga, athumwui mirin, athumwui personality, athumwui mirinli kachangkhatta Varivara china angayung sālaga, semkhuingai kajina wo. Chiwui vang eina ara promised land li mavāzangranglaga, ain, law da milaga, Varivarawui tui hi milaga, Varivarawui principle li ringkhangasakna kajina. Chiwui vang eina aja ithum kachangkhatta, ithum yurva kathālākli, ithum yurva kathālākli kajiya, ithumla Varivarawui principle china haophokra wo. Ithumwui flag na, ithumwui constitution marāranglaga, Varivarawui flag chi marārang, Varivarawui tui da riki kajina chi Israelnaobingwui eina tamkhui kajina. Maramva Israelnaobingli Varivarana hokhuilaga, rilāk eina athumli prepare sālaga, mibing hina Varivarawui tui theishingkhui kahai, kala Varivara khipālākhala da theishingkhui kahai atam tharan, ana well prepare sākahai chi apam chili asangmi kaji te. Ithum hi teokha yangngarumra. Ithum prepare masāhaira aja. Ithumli ngalāngda Varivarana ithumli ngashit kahai Nagaland hi mihaosi kaja, ningkhān hi mihaosi kaja ithumli kayākha prepare sāda leili to kajina hi. Ithumwui alungli khangashik khangasangwui alungli kayākha prepare sāhaira. Varivarana Israelnaobingli lamhāngli apong ngatei ngatāda thanung thanvālaga semlaga prepare kasā hi kayākha atam zangkhala, kayākha aman sakkhala kaji hi ithumna machuklaga, aja ithum Naganaobingwui mirin, ithumwui ningkhān hi kayākha paida samphangyi, kayā kala ithum mai zingkum 70 lānghaira ara, kasāng rāhaira. Kha thālala Israelnaobingwui thotchan ithum khayang atam tharan, ithum thāda, khangarai kaji hi ngaraingayi kaji phaning kajina. China lākashong, lākashongna kathālaga, ningkhān samkaphang masamkaphang akha, hiwui alung, hiwui angachaili kaikhana kazālaga, kazāt kashi rālaga kazālaga thikahai. Kala kashili accident shoklaga, maningakha ngatei ngatāda thikahai, aya chonthang Kerala li air crash sālaga mi chungkha thikahai. Kala khangatatei bomb blast sālaga, I mean, khikha, athumwui factory blast sālaga mi kachungkha thikahai, kachungkha leidalei. Hikathāwui alungli ithum rida zanghaosi kaja, ithum hi ithumwui Varivara, Kasā Akhava Varivarali samphangkhavai, Jishuwui mangāli nganingki kaji hi ithum prepare masāhaira khala. Ithum hi kachangkhatta prepare masāranglakha, ithumna reality face kasā hiwui kachot hi hāngkhavai malei jino. Chieina Varivarana hāngda khalei, nathum rilāk eina prepare sālu. Hey, prepare sālu. Jishuwui mangāli rānganingki kaji nana rilāk eina prepare masāakha, na chili athei khamathei masamphangmara kho kaji hi hāngda lei kho, leikashi ngarābing. Ara kathālaga, he chose the best training ground. Ina hili phaning kajina wo. Khiwuivang eina Moses, khiwuivang eina Abrahamli Varivarana hokhuilaga, nao mira, kala nali ina nawui eina yur sākara da promise sāmikahai chi kasāng khangarailaga, thāda lamhāngli zatda zathang maleilāk chieina, ana ata hiya nguihaira haida maningakha Hagarwui through eina haida, Hagarlila khuilaga naola yanghai. Kha Varivarana ali zingkum 900 kashung atam tharan, Isaac hi samphang ngasaklo, leikashi ngarābing. Hiran khangarai khangasak. Kala chimang maningla hiwui alung hili, lamhāng hili zatung zatvālaga awui shim kachangna da shimla masākhuila, kachon shim eina sākhuilaga lamhāngli zatda zathanglaga, Abrahamwui thili, Abraham kānthuikahai thili, Isaac da rā chili, Jacob da thot kathum, generation kathum hi lamhāngli khikha makathā thāda. Kala ya Varivarana athumli ngashit kahai chi, Varivara sai arui mihaolu, arui mihaolu da mapola, thāda kasai kakhanglaga Varivarawui own timing din ngarai ko. Hi khiwuivang lākto kaji ithumna machukshino. Generation kathum hi, athumwui Israel shang 12 marāranglaga Varivarana hi prepare sāhao. Athum ming hi lamhāngli zat kaji ko. Ara generation kathum kānrāhaira, zingkum atam kasāng rāhaira. Abrahamla thihaira, Isaacla thihaira, chiwui thili Jacobla Egyptli tālaga thihaira. Kha Egyptli kasāngkha tāpamlaga another 430 years hi tāpamlaga haokaphokliva Josephna khikhali Egyptwui Pharaohwui konungli pamhaokida, athum mathālāk eina yangmisai. Kha naodava athumli rao sāngasaklaga chotlāk eina hithāda khang kaji, athum zingkum 400 lāngda pamhai kaji hi ithumna record li samphang. Ta khiwuivang lākhala, atam hi yanglu, Abrahamli chirān khangarai ngasak, kala Isaac, Jacob laga ara Egyptlila kasāngkha tāpam ngasaklui jina wo. Chieina ara, cho, ara naolāk eina, cho, Varivarana hoshoklaga, Egyptwui eina hoshoklaga zangusei, ara Canaanli zangura, laga 40 years li, 40 days li athum vāzanghaoki kaji chi mazangngasakla ya, athumli another 40 years li lamhāngli zatung zatvā kuida, kuisanglaga sāngasakki, khiwuivang lākhala da machuk no. Varivara, sai thirot haora. Khiwuivang do, kathāhao do kaji hi mikumona kachung kachuk machukde. Kha Varivarawui plan li awui khangarān leiva kathā, ava katotna kahai mangavā. Ana ningchāngda khalei pava, Nagaland for Christ. Nagaland for Christ kaji hi, Nagaland hi Jishu Khristawui kho, Jishu Khristawui ngaleina jihaida, aram hi sākakā tungli tharlāk eina haingai. Maram hili corruption sālaga amingva Nagaland for Christ jilaga, chili minister bingna corruption kasā kazanghao. Kala mi kathā ithum individual civilian bing hinala, hili khangui khalang sāhaiakha Varivarava chi maningchāngna. Chiwuivang eina Varivarawui miktāliva ava kathar hi ningchānghaida. Ana ya, ara Egyptli, yur akha sākalaga Egyptwui eina kashok atam tharan, more than 65,000 people came out from Egypt. Laga ara kathā laga, chili shokkahaiwui thili, ana chili matanghaila, lamhāngli kuida, kuisanglaga training sāna. Hili training sāda khaleiwui alung hili kathālākhala laga, mikumo athumbing hili, athumwui ningli harden sākahai chi, khamararbing chi, kai ngayāng ngasaklaga, Varivara hiya sākashapa Varivara kho kaji hi athumwui ningli humble sāngasaklaga, athang ina kahāng Moseswui ain law bing hi, chili tamchitheilaga, chili mathang mathang athumwui mirinli sopar sāngasakna. In between athumna Egyptli ngareiunglaga hanungkhangaiwui kachungkha lei. Right, kha hili ana training hili mida khalei hi ina phaning. Hithāda khangatei city ngalemli pamlaga Egyptli pamsi kaji athum kaikhava kahāng manganāmara. Kha lamhāngli thawuilāk eina Varivarana khuishokda khalei hiya, yāmvākhavai apam maleila, chotlala, khananglala, khānglaga, chili manna mang milaga, zāmanglaga, zālaga pamda khalei. Tara atam atamwui Varivarana darkar kasā kasāli theilaga thāda ana khami. Khangatei apong malei kaji, luxury sākhavai apong malei kaji. Chikathā apamli thanvālaga Varivarana athumli training khuida khalei. Ina phaninglaga, ya, maichang. Ithum Tangkhulnaobing, kala khangateiteibingla, yur kateibingla, quarantine sālaga aruihonni, zimiksho shini thang, makuda kathang, ungkapam center li mapamngai, mapamtheila leida lei. Maningakha alungli ithum ningrak kahai tarākha leida lei. Kha zingkum hangmati hi Varivarana athumli lamhāngli quarantine sāni wo. Laga athum chili pamlaga ya, ngatsi khavai, vākhavaila maleila, ta kathāda chili pamshishonlaga, thāda Varivarana pamlu jiakha pam camp nao chi, kachon shimli semkhuilaga chili pamlaga, kum hangmati pamda khalei hiwui alung hili kathākhala jiakha, Egypt wui eina kashok, Egypt wui eina kashok, athum zingkum thāda chishat kākahai mibing, Egypt wui eina shokkahai mibing chi, katonga thikahaina. Caleb eina Joshua mang taikhuida. Khangatei chiya below 18 years. Athumbing hiya, athumbing chiwui vang eina Egypt li, khikhali, arui athumna Canaan li vākazang atam tharan, Canaan li vākazang atam tharan, 60 plus hiya Joshua eina Caleb mang. Khangateibing hi below mang. Maram athum hi zingkum hangmati lamhāngli pharākakhui maningakhala, lamhāngli pharākakhui maningsālala, Egypt li kashok atam tharan naoshinao sālaga, teenage sālaga kashokbing mang. Varivarana sāda khalei hiya, thāda lamhāng chili, yang Varivarali mashitkasangabing, kala Varivarali mamikasangabing katonga chi ana refine sālaga, tharkhui maman, tharkhui mamanlaga, thāda Varivarawui atam hiya, khatnaolāk eina ana thānna thānvā kazang te, ngashit kahai apam chiliva, Varivarava awui promises chi ungshung phalung. Kha thālala in process chiwui vang eina mi kaikhava Egypt wui eina Canaan vāzangra kho da shoklaga lamhāngli zatphok kahaibing chi thisang kahai kachungkha zangde. Leishilāk kahai kala ithum khayāshi ngilāk kahai ithumwui yurwui kathānabing kala raimi kachungkha leikashiya amei ngarā, achon ngarā, avā avā kachungkha ithumwui vang chikatmihai. Kakhanang ringkashida kachungkha samphanglaga kānthui kahai. Kaikhava aruila ringlaga otram ngathāla leide. Athumli ithum kachangkhatta khayāshi ngi. Hāngda khalei pava, kachot kachāng kachungkha phungkahaina. Kha ara kachot kachāng kachungkha phunglaga, kayākhana apam chili vāshunglākni khala chang kaji ithum phaning sino. Athum mang kha, ithum member bing, Tangkhulnaobing hi kayākhana ithum ngashit kahai chi, ithum mik eina theikhuilākni khala chang kaji hi. Thāda honda lei kho hi ithum katonga ningchāngna kha. Varivarana ningkachāng pava, arui apam chi mihaoki kaji pa chi maninglaga Varivarava, na ili mamipaihaira. Ithumwui stable masāhaira. Shitkasangwui alungli, kala ithumwui kharing kharakli mangatarhaira kaji pa hi. Varivarava chili sakmeikharda khuihaoda, na i individually mashungkakhui tharkakhuina khamataina kaji mamalaipai. Ara chi yanglaga, Moses, the divine tool. Varivarana thānkashokwui alung hili khutlai akha sāda Moses li Varivarana shichin kajina wo. Hi ithum kateo khayangra. Moses hi thāda ali rākapharā atam hi thāda very unwanted. Thāda sāpai kha naomayara mapharāsi phāra kaji ava ngarābingna kaphaning atamna. Maramva Egypt li shun a mayarnao chungna haida, population chungna haida, mayarnao kapharā katonga sāda thaolo da awungana hukum mikahai atam hitharan rāpharā khan, kha rāpharā haokada ara nao sākazang haida leishihaida sāla masāthatleng. Kahai se chilala chili tandi mihaora chihaoda ngacheehaida tarali Nile kongli chikhai kahai. Khipāshi avana, khipāshi avāna pharākakhui nao chili kongli chikhaingaira to. China. Ina phaninglaga khananglāk eina chotlāk eina chikhai kahai te. Hikathā atam saklāk kahai atam hili khiwui vang eina Moses rāpharā haokhala da, Varivarawui kharin, rinsik kahai lei no. Maramva Varivarana kapangkhuikida khalei pa hi arui Pharaoh wui wungpamkhongli rarkā ngasak khangai vang. Chiwui vang eina Pharaoh wui naongalāvana ali khuilaga mathang mathang rarkā ngasakda zingkum hangmati hi awunga akha, wungnao akhana samphangran training chi khuilaga lairik katam kashu apong leiranu, kala rai kasāwui apong leiranu, thāda katonga manner, etiquette, thāda okathui chatnāda khalei katonga hi highest level eina tammilaga, Moses wui background hi mathālāk eina chili stable sāmi. On the other hand, manglārinwui kathā khala jiakha, manglārinwui hi ashāva ali pharākakhui ava hina nursing mother sālaga ali yangsangmi sheba sāmilaga, ana Varivarāwui tui, kala Varivarāwui khamashung hi kachiwuina rākhala kaji hi, ana mathang mathang tamchithei kaji hi ithumna kapā samphang. Hithāda sāda, awui zingkum hangmativa Royal Palace li rarkā, Varivarāna prepare kasā hi thāda matakhakna te. Hebrew nao, rao akhapa chi, kachangkhat tangda ali, khikhali rarkā ngasak, Pharaoh wui wungpamkhongli pamlaga rarkā ngasak. Ara chithālaga zingkum hangmati kākahai atam tharan, ali kachangkhatwui real training hi khilākkhala kaji. Kaja ali Israelnaobingli thanshokki kaji hi, Egypt wui awungana command sālaga, chithālu, hithālu da command sālaga, order sālaga, kathan thāda thanki kaji maningthu khuda. Varivarāna, nawui chiwui background na leihaira kha aruila na training vāphara jida ali zingkum hangmatiwui vang training Jehovah. Khipā kashika, zingkum hangmati training vāngai leila? Ishi church la Jehovah hangmati 40 years vang training vāngai mi leikha. Kha ana Midian li vālaga, sei homlaga, yao homlaga, thāda patient leilāk kahaiya, chikathā field li vāzanglaga, profession li vāzanglaga, ana kachot ngachang kachat maleilākla lamhāngli pamlaga ya, zatung zatvālaga athumli homngapam chi, Varivarāna ali chiwui training li zangngasak te. Ara chi training pass sāda zingkum hangmati kashung haira atamli Varivarāna ali rāsamphanglaga mei eina bushes, khikha, thingrong akhali mei chui, kachui theingasaklaga ali Varivarāna rāhokhuilaga, na ungluira. Very reluctant, maungngailākla. A hi Varivarāna excuse kachungkha po te. Kha thālala Varivarāna ungra da ali kahāng atam tharan, ana unglaga ara another 40 years hi ana lamhāngli Israelnaobingli thankazatwui khararchan. Thākha Moses wui mirin hi 40 years, 40 years eina kathum, akhana Royal Palace li, akhana Midian wui lamhāngli seihomlaga, kala kakathumali Israelnaobingli zingkum hangmati ana homzatda kaji, Varivarāna awui leader sāki kaji hithāda prepare sāno. Chiwui vang eina Moses li prepare kasā hi saklāk eina sākhuilaga, Varivarāna saklāk eina semkakhui de. Ithum leader akha semkakhui kaji kayākha sakla? Aja ishiwui yurwui kathānna leader kaji kayākha sakla kaji. Aman leilāk eina maramma season sālāk kahai leadership kaji hi thāda pailāk eina ngalāngda khuikapai maningmate. Kha atam zanglāk eina, kala Varivarāna seihā sākalaga Varivarāna mayākhamiwui alungli thanrāmida, aja ithumwui kathānna, khikhawui national worker ngasālapai, maningakhala ithumwui church wui, khikhawui association wuilapai, manglārin pheikāruilapai, kathānna kaji ithum kayākha important sāla, kala hi kasem atam tharan Varivarāna kayākha atam zangda semkhala kaji. Ithumli pailāk eina samphang ngasak maningmakho kaji. Ara kathāda hithāda Varivarāna Moses li themlāk kahaiya, kaja, Royal Palace li rarkā ngasaklaga, awuili skillful sālāk kahaiya, thangkhamei awarmang maningla Varivarāna ali kapangkhuihai sālala, prepare sāhai sālala, awui ministry li kala awui thanzatda khalei hili kasak kachungkha rālo. Ithumna thotchan kapā atam tharan, kakhanang kachungkha samphanga ala. Marakhali ana complain sāi, Varivarā nana ili khiwui vang hokakhui do da complain sāi. Kachiwui alungli critical sālāk kahai khani kathum. Kathākhala laga, ali pharākhangaruma. Kaja awui amei Aaron eina awui achon Miriam. Miriam hi kongli Moses hi chikhai kahai atam tharan Miriamna shurchatda kaji ithumna kapā sāna. Da aruila ministry zatda khalei, Israelnaobingli thānda khaleiwui alung hili Aaron eina Miriamna ngayurlaga kazat china. Kathālala, ara Mosesna Israelnao maningla khangateiwui shanao akhali khuikahai atam tharan, hili khani hina complain sālaga, Numbers 12 wui 1 to 15 kapā atam tharan, matailāk eina 1 to 3 kapā atam tharan, Miriam eina Aaron hina, "Ei, Moses mangla, Varivarāwui tui hi iniwui eina rāpai," da anina challenge kasā, criticize kasā atam tharan, thāda khananglāk kahai experience akha rāshokda kha, pātālaga 15 wui mangā hili pākatā atam tharan kathālaga, Varivarāwui malung khavāt tāshunglaga, Miriam hi leper ngaphārhaowa de. Awui ahui ngaphārhaowa de. Chieina Mosesna seihā sālaga, latluida kharai samphanga kaji. Pharākhangarum, awui shimkhurwui chinaongarā eina tangda ali makhamayā, ali criticize kasā atam samphanga. Chili ngashei khamei maleisāmara. Ara khavālaga ithumna Number 16, 1 to 39 kapā atam tharan, Korah kaho mi akha hina. Ara Mosesna kathānna pāngmon kakapang atam tharan, Korah hina, ai, nawui hi mamashungmana, nawui hi ithum mathāmeida ana complain kasāwui vang eina, Varivarāna ali tandi milaga ngalei chi khamor makālaga mayuisanghaowa kaji ithumna kapā samphang. Varivarāwui malung khavāt. Kha, amidst all this, thāda Moseswui kanang kachot kachāng kachungkha rāthuiwo. Laga lamhāngli tara masamkaphangwui complain, sā shaikhangaiwui complain, chiwui vang eina Varivarāna malung vāthaida koil vānao chi hora chi. Maningakhala, thāda apong ngatei ngateida malung vāt vang eina Varivarāna phara chi hoshoklaga maikeilaga mi kachungkha thikhangasak kathāwui incident kachungkha samphang de. Israelnaobingli kathāda theikhala laga athum hi murmur kasā kaji hi, thāda khamashat kaji hi, kala thāda ya makapenwui crumble sāda khamatui hi, hili thei de. Israelnaobingna lamhāngli morei kasāwui ngachaili hakmeikap kaji morei khikhala jiakha murmuring, sin of murmur. Athum ya thāda Mosesli makapen, lamhāngli kachot khangashei chiwui, thāda makapen phongshoklaga kasā kaji. Hili ana kachungkha khangashei samphanglaga ringa kaji hi ithumna samphanga. Okay, chithāda sāda aja ithumwui kathānnabingli, aja ithumwui kathānnabing, thāda athumwuilila khangazan tarākha leisāra, kaphā kachungkha lungli, ithum thāda anywhere, everywhere, thāda black sheep la sangpapam, ikumoi. Chiwui vang eina khangazan mi, Varivarāli makatheiya mila zangsālapai. Kha chiwui vang eina ithum katongali thāda zakashina khuiser kahai hi ithumwuili leiwo. Laga akhana matuiphok haira kha thāda katonga. Kha ithum matailāk kahaina, yurwui kathānnabingna thānlaga kala church wui, arui association kathānnabingna thānlaga zatda khalei hiwui alung hili, ithum khayākashiwui alungli kharing kaji hi, Varivarāwui ningkachānglāka kaji hi ithum theiphungra. Chiwui vang eina ajawui ithum matailāk eina seihā sāda khalei hi, ithumwui kathānnabing vang seihā sāmilaga, khayon khangazan tarākha leilala, Varivarāna furormilākra kho kaji ithum pokhami hi, ithum mi kachiwui sāran maningmala kajina. Maramva Varivarāna mayāda kapang kahai athumbingli ithum khayāshingai kho. Okay, ara accountable. Accountable to God. Moses hi Varivarāna pangshap mida ana panglāk eina va thānzat kazangna de. Ya, tara maleithura da Varivarāli polaga, ngalungli ngaphitlo da ngaphitda tara longshok jide. Sāsāngaida sāpolaga, maningakha ngaikanki atamli, thāda ana awui khamsui chi sāchila khangkā akha, ngai chi phaklāng thāda, khamong shomilaga, ngalei kathengli kānkā. Thāda Varivarāwui pangshap hi ngakhai khang eina va theishina wo. Kha thālala, Varivarāna Moseswui khayon chi mamalaima kho. Malungvātna, Israelnaobingwui ngaikashi malungvātna haida ana, Varivarāna kashi thāda command sālu, thāda tara ngalung chili, cho tara shoklu da hānglu chili, ana vāngaphit kahaina wo. Malungvāt, cho na chamui makakashunga da vāngaphit china ara tara shoka Varivarāna. Kha thālala, Varivarāna, oh, Moses, nawui malung khavāt chi pour out sākhuihaila mo. Na kathā. Nali ina, hina nana ngayurai, kha thālala nana ngayurai, nana thānra, laga nawui vākashung nana thānvāra, kha thālala ngashit kahai ramli na mazangmara kho. Zingkum 40 thānlaga ya, zatung zatva kachot kachāng kachungkha khānglaga ali kachungkhana phenlala, arama vākatang atam tharan, Mosesna lamhāng chi amik eina ngashankhuilaga, kachangkhatwui awui apheila naizang kakhui, kala ana chiwui athei shaikakhui masamphangmana kaji hi Varivarāna hāngmi. Varivarāwui rao, Varivarāna kapang kahai kathānnabing chila, thāda Varivarāwui mangāli accountable sā kho. Mikumona matheisāmalapai kha, Varivarāna bichar sāda leihaida, kaphā china kaphā hapkhui, kala khangazanna chili Khangazanlila Varivarana mamalaila, alila bichar sāi chi ithum mamalaipai. Leikashi ngarābing, ithum kathānna kasābing runo, kashurabing runo, Varivara hi Varivara lāka kaji ithum mamalaipai. Okay, ara chi machuklaga, Israelnaobingwui kateokha ithum yangsa. Israelnaobing, Israelites, the divine substance. Varivarana architect sālaga awui yur nation semkakā hili Mosesli thānkhavai awui tool khutlai sālaga shinhai. Kha ara kachangkhatva khikhala Israelnaobing hupva hina jina. Chiwui vang eina hibing hi kathākhala kaji ithumna khayang atam tharan, they talk freedom but thought slavery. Athang athumna khi hāngda kha, vaora Canaanli vāyangngai, Canaanli vaosa, vaosa jihai. Kathālala ara athumwui memory liva Egypt mang haoda Egypt wui chili phaningunglaga, ya, thāda rao sālala chithāda ringphāsa, rao sālala kaji, rao sāsālala athum chiwui leikashi attachment chi leishon kajina wo. Chiwui vang eina Varivarana kachikathā apamwui hoshok khala, Varivarana ali hokashok hi rao pamwui hokashokna kaji thāda athum hi mayai, maramva Red Sea va kānshok haira kathālala machihorar kajite. Nali aja Varivarana kachikathā apamwui hoshok to? Suikhangasaiya, suikhangaruiya mirin nali hoshokla? Nali khamang kazā mirin nali hoshokla? Nali kachikathā akhur eina nali Varivarana hoshokla? Khananglāk kahai nana struggle sākasā mirin nali Varivarana hoshoklaga aja freedom ningkhān samphang khangasak leisālapai. Kha kachangkhatta nawui ningli Varivarana ili hoshoklāk haira kaji theishingkhuilaga nana ara mirin kathar pheikar khuikashap kaji darkar sāi. Aja Vareshi kachungkhanala, ithum Vareshi kachungkhanala, ithumli hoshoklāk haira kajiwui ning phaning china ithum mazatmana kajina. Aja kachangkhatta Varivarana ithumli mayāmida, nei, hi khuihaolu da mihaosi kaja, ithum hi kachangkhat ready sālākla kajina. Vareshiwui mirinli ithum hi, Vareshi Christian kaji ithum mayai, church member na kaji mayai, kha phasāwui, athang iwui selfishness, ithumwui selfish gain, ithum khalattawui pride, ithum khalattawui hipa hi leishonlaga, china ithumli linger sāshon, chili linger sāshonda khalei hi Paulnala hāngna. Ya, phasā hiwui pangshap hi chang kaji. Da ithum chili thāda atam kachida thāda leishon kaji hi Varivarana ithumli hāngna ko. Hey, ningkhān mikahai kajiya, na ara moreina nali matuknarluimana. Kha na ara ningkhān sālaga, Varivarawui vang nana lungsanlāk eina otram ngathaki kaji, kala nawui mirinli khamashung khangarongli pangshap sālaga na ringki kaji hi, Varivarana nali victory mihaira kaji mo. Aja ithum kachangkhatta ningkhān samphang kahai mi akha ngasāka, ningkhān samphang kahai atamna kathāda okthuira kajiwui mirin ning phaning china ringsi kajiya kayākha ringphāra. Kha ithumwui ningli, ithumwui attitude, mindset li, slavery, raowui thāda leishon hairakha, thāda ithum hi, ithumli thāda tuknarlaga mangatsu kharar thāda leishon hairakha, victory chi Vareshina masamphangpai. Arui kahāng thāda, ithumli ningkhān mika jilala mamipai. Ya, aja ithum Naganaobing, Nagaland li matailāk, Nagaland li isam parlāk, malāk. Thāda ashiwui tribe, ashiwui hiwui group, group wui thāda ning hi pangna, no. Thāda hi khikhala leida leira. Arui Manipur leida leira. Ithum hikathā atam hili kayākha ithum stable sālaga ithumna sākashap maraoli. Kala ithum khalatta hiwui alung hili kayākha mathāda zatvāsam maraoli kaji hi ithum hili. Ithum ningkhānwui khararchanva, ningkhānwui tuiva matui ko, kha kharing kharakliva rao thāda ringlaga, rao thāda zatda lei ko, hiva ithum mashungkhui khavai sāra. Kakhaneli, they fear to pay the price for freedom. Athum hi kachangkhatta ningkhān masamphangngai haina wo. Athumna Kadesh Barnea li kālaga, spies tharāda khani, rai kharumi tharāda khani chiho kavā atam tharan, athum mina vāyanglaga, apam hi mathānai, ngalei tumnai kaji mayāda. Kha ara athum hi, mibing chi hakna haida, athum chi pangna haida, ithum marar pharang marar kaji athum mayāda. Kachangkhatwui Varivarana mikahai chili ithum zanglaga, ithum ngashunglaga yuikhuisa kaji hi. Khiwuivang, Davidna mi kateonaona, khutlaila masingmana, ana sling, sairong singlaga ana chieina Goliathli ana ngashungli te khiwuivang do, Varivara zanghai atam tharan awuili chiwui courage lei jina wo. Kha hili hāngda khalei athum atang rai khara mi 12 chiya ngacheelaga mi khani mang na mayā jina wo, kateibing hi ngachee jina wo. Chiwuivang eina hili hāngda khalei papa, aja ithumli ningkhān mihaora cho, ara hiwui challenges hi khi rāra kaji ithum khangarān masālei. Kala hi nali phunglu jiakha maphungrarlei. Achonthang ina group akhali pākakhui. Ya, ithum khokkha sāsa jili. Khokkha kasāwui alungli mi akha thira jiakha ina thira thuike da kha. Kayākha panglam thei. Kha ana hāngda khalei papa, khokkha kasā hili mi akha thiphungra jiakha ina thingaoke. Chikathāwui spirit chi ithum katongawuili kachangkhat leisi kaja, khamor lip service maningla kachangkhat leisi kaja, ina rike, ina rike da leisi kaja, leikashi ngarābing, khisāda aja ithum manglāwui ponglila, phasāwui ponglila chingri kahai sokhami chi masamphangmara do kajina. Ithumwui focus hi, ithumwui attitude, ithumwui focus hi mangacheiranglaga phasāwui eina manglāli, kala kachangkhat mikumowui eina Varivarali da focus masāranglaga eina tangda ithum chiwui ningkhān hi masamphangmara. Varivarali da focus kasā atam tharan chiwui ithumwui samphangra da samphangki jina wo. Kakathumali, wanted to sell their future for a bite to eat. Ara athumna thāda ya, ithum Egypt li pamda leilaga va, sā hānglaga, hānglemli mapammala ithum shailaga thoda kaji pamlaga, ara chiwui shaikhangai mangkhangai chi phaninglaga ya, thāda future wui glorious, bright future hi athumna compromise sālaga yorzālala mayā. Ai, ningkhān, sāhaosa, manghaosa thākha thāda mayāhaira kajiwui ning hi mikahai wuklungli lei. Chiwuivang eina athum kachungkha tākam eina lamhāngli thisangkahai de athum. Kavāla mavāmana, hanna mahanungpaimana, kha lamhāngli thisangkahai de. Aja ithum kachangkhat Varivarana ithumli miki kaji, thāda kachangkhat ithumwui yurwui ngararda khalei hili runo, future mathālāk eina leida khalei, ithum Varivarali khangachee eina ngashunglaga, leikashiwui alungli akha eina akha ithum ngachamtam eina zatda kha, thāda yuikashibingnala khikha machipat leimara. Kha ithum kachangkhat Varivarawui ningkachāngwui alungli sākakhui kaji hi khamataiya kho. Manglā rinwui pongli hāngsa jilala, aja ithumli Varivarana victorious life mikahai, ithum kachangkhat Varivarali yangtitlaga, atangwui faith, obedience kala holiness eina haophoklaga kasā atam tharan, church rinli, nawui shimkhur mirinli ithum katong hi mathang mathang mangā vālaga kazatki jina wo. Hi maleiranglaga eina tangda va, yur ningkhān samphanglala ithum kai ngayāngra. Nawui mirinli freedom milala, nawui shimkhur, nawui shimkhur na khalatta chotra, ngasheira, nawui mirinli. Kha Varivarawui atang hāngkahai thāda principle chi zanglaga ithum zatvākha Varivarana kachangkhat ithumli sokhami sāki. Chiwuivang eina aja ithumwui amik hi Canaan kaja promised land li hailaga, ithumwui ning papa kharewui phasāwui Egypt li mahanunghailaga, khanani hi Canaan li, promised land li, kazingramli manglāwui da fix sālaga, ithum kachangkhatta mangā kavā sāra. Chili leiser khavai ithum hotnāsa kaji hāngngai. Varivarana somiranu, seihā sāsa. Leikashina pemting kahai Avā Varivara, nali ithum seihā sālaga atam kachida ringthei khavai chonmilu. Proho, yur hi kali nganinglākli khala ithum matheimana. Kha Israelnaobingli nana hokakhui atam tharan, saklāk eina, shitkasang eina, kahāng khanganā eina, kala kathara mirin eina nana haophok ngasaklāk kho. Aja ithumwui attitude hi Egypt wui raopamli maleingasakchingla, moreiwui raopam chili maleingasakchingla, kha ithum chuikhamei pheikārli khuilaga challenges hakkhamei, Canaanite bingli ngamaki kaji, kasuirāda khalei ithumli hakkhanota khaleili ngashunglaga, Varivarawui pangshapna yuikakhui, Varivarawui pangshapna Red Sea ngayi kakān thāda ithum kānkhui mamānda kakharing hi nana sāngasakngai. Chiwuivang eina Varivara ithumwui focus mashimān ngasakmilu. Narao ithumli thānmida khalei kathānabinglila thangkhamei award la sangmilu da seihā sāi. Manglāwui phasāwui apong ngatei ngatāda lei thānda khaleibing kachivali Varivara nali khangacheela sangmilāklu. Shurda khalei ithumbingnala shurhai khavaila pangshapla sangmilu da seihā sāi. Nana ngachonmida kaphā atam khami vang ningshila mararmana Varivara. Ithum iwui mirin kala iwui shimkhur kala ithum church yurna nawui mangāli nguikahai morei sākahai leisālala pheomilāklu da latluida seihā sādalei. ithumwui mangā pheikala nana ngarumsangmida, sokhami mirinli ringlāklu, ringngasakmilāklu. Nganākhui kahai saikora ithum ngacheikhui ngasaka. Proho, ithum ara khokharum kupsangda, ichāwui shimli ngasāmhaora, hikathā kazip maleiranglakha eina tangda, Proho Jishu Khristawui lukhamashan, Varivarāwui leikashi, Manglā Katharawui ngayur khami ngasokhami chi, arui eina thuilaga tangda mi chingranu. Amen.